League of Legends, nasa DC ka? Kasama nila ay kawan eh. Baka magkatirahan kasi ulit. Madamay. Magano ako. Character ako. Ano na Archer ang puto. Bakit? Asan ba? Meron. Asan sa League of Legends? To. League of Legends. League. Salik ka guild sa amin. Baka marayot. Ayan na. Sali nyo na lang. Sali nyo na lang. Eto. Sino pa? Wala na yata. AFK tong jet eh. Wala na nga. Ayaw pili ni character ako. Sali kayo, Ang ina, anong aso yun? Ay, ano ba yung kabayo? bayo. Ayos na. Ang liit. Ay, ano to eh. Eh, di malagpo. Kaya naman. Sila ba? Game. Bili na kayo City. Bili kayo City. Sali ako pili Bray. Yan. Paset ako. Pasasali ko ng PP. Mid agad. Dami natin ah. Mid flash. Nice. Mid flash. Tara mid. Ito sa may deadpan sila. Ready ah. Deadpan sila. Ito na. Ready na. Sa may OB. Ay, ito, second DB. Ito, DB. Ito. Ako layo nang inabot ko. Ito po yung labrats. Hindi. Okay, pista. Okay, sige, palag. Sige, pista, base. Akit kaya, slide. Slide, dali, slide na malis ka dyan, pre. Ayun mga... Please, faster, double time ha, ready? Baba na. MS. Ito, second DB, dami DB oh. Second DB, class second DB. Second DB. Ready. Second DB. Ready, 3, 2, 1, DB tayo ha. Saan nyo? DB, kulangot. Clear, kulangot. Mid. Ito. Ayun na, please. Patay. Sige, palag. Si Yuri. Yan na, Eyo, patay mo Eyo. Ayan pa. DB. Sige. Bista. At ako langot ah. Okay, happy. Okay, bista. Ready? Mid. DB tayo, ready? Ito. Ayun na, detect tayo. Ito, palagay nyo na. Ayun pa, meron pa dun, oh. Ay, gago ah. Grabe si As. Aray, gago. Gago, mid pa, boy. Mid pa, ang dami mid, oh. Okay, palagay nyo. Sige, base. Okay, sabi tayo mag-mid, ha? Ready? Gas. Mid. 3, 2, 1. Okay, watak na, hanap na yung play. Ito, hapon na yung play, oh. Ito si Lapis, oh. Ito na, mid. Parang mid.
Game mid, palag. Tama, magandang kalaban to. Bakbakan na sa mid, oh. Discarte na lang hanap nyo. Discarte na lang kayo. Sige, base na. Gigigitak mo na kayo, ping. Gawing hydro. Epen kayo. Dali yung mga buhay dyan. Epen. Dali, ping. Ready ko, press. 3, 2, 1. Takbo na. Dito, mid. Mid na. Ito, mid. Ito, sa akin, oh. Lumabas ang thermal palaw MP. Gay, bindet. Tambis. Tangina. Dito matami skill ko. Sige, base lang. Yan. Dali sa akin. Sige, mag-ping. Parikas, ping. Ano, hydro, FN. Okay, hydro, FN. Pamid. Ito, mid. Mid. Ito na, mid. Gawin DB. Second DB. Clear? Ito na si Pads. TNMP. Tiin daw. Ito TNP, tiin. Tiin daw. Ito tiin, oh. Sakit. Ito sa akin, boy, oh. Ito, second DB, boy. Second DB. Gagot na. Ano ka lang sa'yo? Sige, bista. Kaya palagay yung mga buhay dyan. Kaya palagay ng buhay dyan. Sige, bista. Yung mga archer, tanggalin yung evasive dyan. Oh, alisin yan. Nag-bista. Tara, mag-mid ulit tayo, ah. Ready? Sabi tayo mid. Tara, mid. Set lang. Barakas. Ayan na, TN. Taste. Ito ba yun? Ito sa akin na boy, oh. Ayun po si Tarte. Palagan niya si Tarte. Ayun na ba? Taste. Low MP. Ayun pa low MP, oh. Ito na boy. Ito na sila. Ayun, low MP. Pingin ng boy dyan. Pignayin ng boy dyan. Dali, passer. 3, 2, low MP. Dali, low MP. Ang dami low MP. Gago, dami, oh. Palagay niya. Ito pa na low MP, oh. Slide na. Slide nila. Gago. O, takbo na ping yung mana mo dyan. Pinapita. Double time. Dali, ping na agad. Dali, bisis. From MH, ready? Minix ka na. Ano, ping. Ito, gago. Palagan niya, gago. Palag. Okay, base MP bumaba na. Sige. Base lang. Sige, palagyan yung mga buhay dyan. Okay, base. Kaya tayo para mag-beat tayo. Wait lang. Mag-beat tayo pa hydro, FN. Wait lang. Mid na. Hydro, mid na. Hydro, FN, ha. Paset po. Nagporta sila. Ito. Dami sa mid, oh. Halo. Mid na. Ito, no. Halo yan. Namat. Palag niya. Nag-aaway. Sige, base tayo. Tanginang yan. Biglang mag-beat. Ayok. Okay, base na. Okay, base lang. Ready? MH. Wala pala sinili sa amin. Wait lang. Wala kami. Ready, compress. 3, 2, 1, drum. Pick. Gawing FN, gawing mid.
Mid, gawin DB. DB. DB daw, DB. Ito pa, DB. Ayan pa, mas second DB. Ayan pa, second DB, oh. Ito, sila ano. Utang ina mo, wala nang skill, gago. Gigi, tang ina, bis lang. Sige. Pass recover, ready mag-straight tayo. Ready, compress. Wait lang, ready. Ram MH agad. Ram MH. Izami. Wala ka rin, bro. Gigi, takbo baba na. Ito daw, kulangot. Kulangot. Dami kulangot to. Meron pa likod si Uri. Ito. Meron pa isa. Okay, palag. Palag lang. Sige. Takbo slide pagka di kaya. Ito na. DB. Gagi boy pa. DB, gago. Ako na, DB. Sige, stage. Slide nice na. Slide. Boy, slides. Ready? Takbo na, baba na. DB. Pa second DB, check yung second DB. Ito na. May DB gawin mo do. Ito second DB, oh, positive, oh. Ito second DB, oh. Ito sa one punch. Ano to yan? 5 second DB, gago. Dami. Second DB, gago. Ito. Tara. Ano, ito, Phoenix, oh. Ayan, Phoenix, boy. Ayan po. Oh, takbo na, papuntang ano. Wait. Takbo, mid. Ito, gago, dami. Then sa akin, sa may FN. Low MP. Dami, low MP. Okay, mapanood tayo. Tangin nyo, natataranta kayo. Wala, gago. Hindi makapag-portal. Dami. Sa may Hindi, mga kang pinabit yun. TN sila, wait lang. Portal tayo, mate. Sige, wait nyo sa mid. Sige, palag. Sige, palag. TN sila, Ay, pare kas ako. Sabay-sabay tayo. May mid tayo, may mid na. Mid na, gago, tagal na. Ayun sila, gago. Sige, palag niya mga buhay dyan. Sige, palag. Palag. Sige, base tayo. Wait lang. Hard hit. Trapping. Ayan na, mid. Gawin DB Ready? Mid. Ito slow. Thermal. Ito na sila. Sa mid. DB na. DB dami niyo. Ito DB boy, oh. DB boy. Kaya pa. Sige, slide kayo kung kaya nyo mag-slide. Slide. Slide lang. Kalagitnaan. Ready? Mag-limit tayo, ha? Ready? 3, 2, 1. Takbo na. Pamid. Mid. Positive mid. Ito, positive mid, oh. Passing mid. Ito, dami PMP, gago. Aray ko, tapo. Wala ko eh. Okay, palaga mo, ano? Tara. Ito, mid, oh. Fucking ina mo, nakawala pa. Palaga mo, ito pa, oh. Bandang TN. Bandang nuk, ito, no, si Lapis, oh. Lapis, patay mo, nice one. Good. Patay din ako. Game, bista. Tang ina talaga, nakakainis. Ready? Mid. Param lang. Ready? Compress 3.
2, 3, 2, 1. Bandang nuk. Dami nuko. Ito sa akin, oh. Grupag na yan, oh. Grupag na yan. Ayun pa, mid, oh. Hanap tayo play. O, takpa na kayo. Ito, mid, oh. Ito po, oh. Ito si, si Blue, si Black Lotus. O, takpa na, nok, slide. Nok, slide, dali. Dalian nyo, nok. Ay, naggago, nakatakin. Ay, pagago. Ito, no, dami na ko. Aray ko po, ang ina mo. Sige, yung mga nabuhay dyan, sige, palag lang, sige, base. Sige, mga namatay, base lang. Sige, ready? Ano tayo, mag-green. Green tayo. Tara. Green. Slide din. Ano ka? Paano na? Ayun na, gago! Ayun na! Gago! Ano sila, gago? Putang ina mo, lagi mo. Ayun na, palagay niyo play. Palagay niyo. Sige, gay base tayo. Tang ina. Shit. Tambanan tayo doon. Gay base tayo, base. Sige. Trap, green. Slide ha. Pwede na, gagawin no. Papat ng G1 nun. Ito G1 no. Yung labrat. Patay nyo, nice. Ito pa oh. Ito, nok. Papat ng C5, papat ng QC. Ito C5 ba? C5 merong portahan yan ha. Ito na Phoenix, ito na base po. Ito na base ako. Ito na base. C5 nga eh. Ito na sa akin oh. Ito sa akin na buyo. Ayun patay nyo. Nuk. Dami nuk. Gago, dami nuk. Ay shit. Dami nuk. Saan nuk boy? Aray ko. Ayun na. Bigay base. Yung kayo sasama kay Lampods ha. Sa command ko lang. Okay, base lang. Ready? Green. Pakino ka panok klasin dun. Ako to dead. Dami oh. Dami oh. Ano, kasi mo, papi. Puta, na ako. Ay, gago, patay ako. Sige, bista. Diden pa rin ha. Okay, dead. Diden. Ready, wait lang. Takbo. Green na. Panok. Dead. Dami sa akin oh. Ito sa akin boy, ito ang ino mo. Patay nyo. Siniset na ni Akyo no. Para sa inyo yan. Okay, bista. Wait lang, yung quarter. Yan ako yung party ko for ano. Lagay mid, green na. Hindi magkakas. Okay, dead na natin ha. D. Ready. Patis. Takbo na. D. Takbo na, dali, D na. Dami D oh. Gago ito do, D oh. Ito sa akin boy, oh. Oh. Ito sa akin boy, oh. Dead na, hold ko na lahat yan. Okay, base tayo. Okay, base lang. Ayun na, busin mo par. Palagay mo par. Hampasin mo sa ulo. Sige, base tayo. Green na. Mga nabuhay sa base. Dead na daw. Takbo na, dead end na daw, sabi ni Ghost. Pasukin nyo na. Eto na sila boy. Oh, palagay nyo par. Kumbuhin nyo, huwag kayo matakot. Takbo na bakal sa may ditong bypass. Gago, ito sila, patay ka, gago. Ito no, pinasaya ko na isa dito ito, oh.
Oh, oh, oh. Okay, palaga mo. Palaga mo. Ready, pero mga anak boy sa base, green na kayo. Green na kayo, base. Dead agad. Dead agad. Kasi. Dead na kasi agad kasi inubos-ubos ko na, boy. Tang ina mo, inubos-ubos ko na, boy. Okay, base tayo. Okay, yung mga nabuhay dyan sa sige, palag. Ayan, dead. Ang dami gago, dead yun, dami gago. Okay, base tayo. Hard reset lang. Dami nang matay, boy. Ina, wait lang. Pantay, wait lang. Tara. Dami dead yun, gago. Pulin sila doon, oh. Mag-riot. Paset. Bakal daw. Doon sa may bakal. Sa may yan. Dami dito. Ito, diwan. Ito sa akin, boy. Ito na sa akin, boy. And dead pala. Empire dead. Nasa, C5. Sipor. Kapan. Sipor pa ito sa akin, boy. Sipor, oh. Sa akin, oh. Puking ina mo, sipor nga, oh. Tampulan sila dito. Naging bunguna yan para sa'yo, Eyo. Gago ka. Wala na, boss. Okay, base lang. Ready? Action Jackson ah. Okay, na nahuli pa. Okay, base lang yung mga party ko. Wait lang, 3, wala si Asami namatay. Wala tayong FS. Ipapauli, gago. Bilisan nyo. May iwan tayo, gago. Ready, compress. 3, 2. Okay. Green na. Sa green. Green na. Ready. Ayun na. Diwan. Dami Diwan. Dami Diwan. Going ano. Dead daw. Aray ko. Sakit eh. Aray ko. Dead end. Palagin nyo. Action Okay, Jackson. Hindi na talaga. Wait lang. Hard reset lang. Hanapin ko lang yung aking gandang combo. Wait lang yung party ko, ah. Ready? Okay, takbo na green. G1. Sipot. Water tank daw. Oh. Eto sa akin, boy, oh. Watak sila, boy, oh. Eto sa akin, boy, oh. Water tank daw. Okay, base tayo. Okay, base tayo. G1 na. Kami G1 ka. Ako, puking ina mo. G1. Ready, compress para kas. G1. Dami G1 gago. Oh. Ang inarap mo lang sila. Tano magkakamukha sila, boy. Wala ito. Oh, may dumating pa ang mga pasikat to. Pasikat ka, boy. Kupal ka ba, boy? Okay, base tayo. Basta. Ina ba? Wait lang, hard reset nga tayo. Nakakaurot, ha. Wait lang. Ready. Parang. Patis. Game ready. Sige, green na. Sino nagpapa-party? Green lang. Ayun na sila, boy. Palagan nyo na, boy. Ito na sila, boy. Palagan nyo na, boy. Ito to. Naging biyan. Ayun, gago ito na. Ayun na, pinis ang gago. Eto na sila, boy. Oo, ang ina mo. Poking ina mo. Na green boy, ang daming green boy. Mamaya na kayo mag-green, tangina nyo. Okay, ina na nagkakalito-lituan na, boy. Gago kayo, ha. Ito na buhay nag-green ng puta. Wait lang, ha.
Wait lang, tangina nyo. Mga atat kayo, gago kayo ah. Wala pang command eh. Tangina, iniinis niya si Eyo. Wait lang, ready. Green na. Babakal. Saan yun? Bakal. Eto na, bakal daw oh. Wala clear gago. Ito na, bakal na nga. Si... Ito. Nagago patay yan pa eh. Bakal gago, dami. Tangina talaga. Sige, base tayo, tangina. Hindi ko na alam anong kinakombo ko. Base lang. Hard reset. Sige. Hard reset. Wait lang ah. Ready 3, 2. Damit na, green na. Green daw. Bakal. Bakal na. Ang dami. Ito. Dami oh. Putang MP oh. Fix po. Aray ko. Empire pa gago. Palagan niyo. Palag niyo. Gusto niyo? OMs, preheat. Gibis ta. Ready, compress 3, 2, 1. Ready, compress 3, 2, 1. Oh, gibis lang, 3, 2, 1. Porta na green. Image. Bakal ulit, boy. Andiyan dyan na sila sa may... Ito na, bakal na nga. Sinasabi sa hula, oh. Si Dos por Dos. Wait, tama. Nakatalon, putang ina. Ayun na si Course 1 oh, Love YC oh. Sige palagay nyo. Sige, please lang. Tangin na talaga oh. Kasi nyo yung ano par, discarte nyo par, huwag kayo makumpulan. Puking ina, AOA kasi yung skill dito. Pag nag-combo tayo, wala na, patay na. Giring. Patok kayo. Green na. Bakal na boy. Ito klaseng na bakal dami kasi. Puking ina mo, dami klaseng boy oh. Puking ina, huwag kayo magkukumpulan. Puking sinasabi ko sa inyo, huwag kayo magkumpulan kasi mamamatay kayo sa isa dyan. Ready, compress 3D. Ito na gago. Ito bibig. Ito pa, bakal. Tang ito. Sino yan? Nescafe, balik. Nescafe, tangina mo, nadadamas nila. Bisa, tangina kasi, gagawa-gawa kayo sa sarili nyong guild po. Tangina, kakunti lang kayo. Green. Bakal tayo, 3, 2, 1, bakal. Kasing bakal po, kingina yung bakal boy, dami oh, dami, nakikita niyo yan. Bakal oo. Bakal boy, dami oh, butang ina nyo, bakal. Dali, may second batch pa na, Ayan na Phoenix, bakal. Puking ina mo, bakal na boy, ang dami boy, clashing oh. Ito na bakal oh, dami oh, kasi nasabi sa hula oh, puking ina nyo, bakal na nga boy, puking ina nyo, bakal na nga boy. Bakal na nga boy eh, sinasabi sa inyo, bakal nga boy. Sige, bisa. Nescafe, putang ina mo, Nescafe. Wait lang, Nescafe. Ina mo! Tara, green. Bakal. Bakal na, puking ina. Unlicklash siya, boy. Magsasama kayo ng pampeto. Utang ina talaga ako. Curse. Oh, Curse from Live. Crazy, meron pa. G1. Ito, babat ng G1, oh. Ay, gago. Ito ma. Babat ng G1, ha. Ay, sipok. Ayan, pala. Ito na, Phoenix. Gago. Ito, MPV. Puking ina mo, naging aso pa ako. Palag. Base tayo. Ang ina talaga, gawa kayong play. Huwag kayong ano dyan, boy. Pag ganong kumpulan, huwag kayong kumpulan. Madadamay tayo. Ready, compress. Marami match. Green na. Bakal ulit. Set the green, ready. Bonat, takbo na green. Takbo na bakal. Dami bakal. Kumpulan sila, boy. Puking ina mo, boy.
Ay, putang ina mo, patay ako. Tangina mo, bakal mo, dami. Dami bakal. Boss, Dami bakal. Eh, takbo na bandang bakal, dikit. Bakal, dikit. Tangina mo, dami. Ray. Green na kayo. Wala ako na image. Wait natin si green. Dali. Green. Ready? Gago yun sila, gago. Puking ina, ito daw, tumalon na si Ayan dyan ha. Patay nyo. Radyo ako na to. Mga pabida kayo ha, puking ina nyo ha. Wait lang. Takbo na kayo bakal. Ayun na sila, gago. Ayun na, gago. Patayin niyo kasi, Gold. Patayin niyo. Patay nyo, tangin na kasi, kaya niya kasi. Wait lang. Jiwan. Sipor. Disagree lang. Paset sa green. Bakal, dami bakal. Ito na bakal na siya, bakal boy. Butang ina talaga. Ang ina naman, nakakainis yun na. Bakit na? Okay, base. MP na. Wag kayo gago. MP na sa green natin nag-aabang. Sige, ready. 3, 2, 1. Green na. Jiwan. Bandang jiwan. Ito na, jiwan oh. Oh, dito C4. Damo C4 gago. Ay, kugog. Ina mo, nadali na naman ako. Palagay niya sa TV tayo. Asan ka buang? Sino kaaway ni ano? Sige, green. Wait lang. Ready? Green na. Sige, green na. Ito ah. Ito ano ba to? Sa to, bakal. Bakal na. Sige, C4 pala, C4. Hindi tayo. C4. Hindi. Dito. Tara, tayo. Dito. G1 dead end. G1. Wala na, putang na sa yan. Likod daw. Papunta. Ay, pinis oh. Ayun oh. Aray ko. Puking ina mo. Shit. Okay, base tayo ulit. Ina talaga, nakakainis. Ba't ganun? Nakasaroon niya. Gugulang ako. Ready? 3, 2, 1. Green na, ready. G1 na. Ito na, G1 na. Ito G1 na. Dami G1. Dead end. G1. C5. C5 daw, gago. Wait lang, patay ako. Sa may bakal. C5. Dami C5 oh. Nag-aaway sila, nagkakuha. Patay nyo. Nice one. Ayun pa, meron pa. Ayun pa, C5, dami C5. Dami na C5. Okay, base ta. Green na. C5 ba? Flashing C5. Putang ina, C5 na sila, C5 gago, C5 na sila, boy. Dami na C5, boy. Ito, C5 po si Tai. DEMP DE. Pababa na ng C5, ano ba? C5. Ito, C5 na, dami C5, oh. Dami C5, puking ina, patay yun na kasi yan, oh. Okay, mahiya, puking ina nyo, patay yun na kasi. Patay nyo kasi. Puta, nakatutok na naman kayo. Bago, lakas ng ulan dito. Sige, base lang. Antayan, ready. Green, 3, 2, 1. Ganyan na. C5 ba? Ready, compress. 3, 2. Rami, 3, 2, Rami. C5.
P5 na po. Ang tagal natin doon. Ay, naman kasi. Putang asawa kasi. Haris na nga tayo sa base. Ina kasi. Palagi. Sige, harisit nga tayo. Harisit. Base muna. Ang inang green pass. Okay, base lang. Ready? 3, ready 2, 1, green. 3, 2, 1, 0. C5. Dami C5 oh. Dami C5 oh. Puking ina nyo oh. Dami C5 gago, patayin nyo. Dami C5 oh. Yeah. C5. Saan ka nagpupunta? Okay, base. Rami mates. 3, 2, Rami mates. Green na. Ay, narari ito. 3, 2, 1. Ay, ito na gago. Pinapatay na ni Pularo. Ito sa may bandang bakal. What the fuck? Wait, bakal ah. Ready, bakal, gago. Ito na sila. Hinahanap niya yung play. Ay, si Pacific. Bakal. Ay, Bakal na, dito na. Galing bakal. Positive bakal oh. Ito sa akin boy, Aray ko, tangina ito. Okay, base ta. Aray ko, base ta, hard set. Ako hindi na ako nakapatay. Anong buklog mo naman eh. Ready? 3, 2, 1, patis ako sa may portalan. Ready? Bakal tayo, bakal. Bakal na. G1, wala clear. G1. C5. Saan to? Gago na saan to? Clashing. Saan clashing? Saan? DE. Dito. DD, tang ina si. Dito. Mid. Going knock. Take na po, safe na. Dali, going knock. Eto na sila, babalikan na sila, boy. Phoenix ba? Bumaba na. Ay, gago, di na gumalo sa akin, boy. Tang ina Ay, mo. gagi. Kala ko tinamaan doon. Ay, gago, di gumagalo sa akin, boy. Lah, nangyari? Gago doon na buli. Eyo, di na gumagalo sa akin. Tang ina, di na gumalaw, gago. Okay, bis lang tayo. Ito na gumagalaw na. Ano ta? Green na. Slides green na. 3, 2. Green. Head knock. Ito na. Sasalpo ko sila C4. Eto na sila boy. Salpo ko sila C4 oh. Puking ina. Pre-hit na kayo boy. Tang na C4 oh. Ang dami oh. Busin mo coach. Takbo maganda laban yan. Putang ina. Inubos din ni coach. Gibis tayo, gago. Base tayo. Uy, green na kayo agad, gago. Dami namin. Oh, green na daw. Wala kang MS, wala kang MH. Eto na oh. C5 ba? Kasalpuan natin yung ano, Phoenix. Pagbaba na MP. Ito, yun. MP oh. Eto sa akin boy oh. Poking ina nyo ha. Eto sa akin boy oh. Patay nyo. Patay ako. Aray, gago. Maging kasi ako. Tang ina, base na. Ayun, patay niya, sali niya si Nescafe. Sali niya sa party. Ay, sa guild pala. Si Nescafe. Ayun na, umalis. Eto na, buhay oh. Eto si Nescafe. Nasaan na si Nescafe? Ito, si Gildo. Sali daw Gildo. Ayun oh, yan. Green na, dali. Tang ina, ubos na oras oh. Green na. Ito sige, bakal. Dami bakal, gago, oh. Itong ino, 10 sila dito, oh. Para sa yan. Nag-aaway sila, oh. Ready.
Bakal yan, bakal. Ready, compress 3, 2, 3, 2, 1. Bakal yan, bakal. Ito na, bakal na. Bakal na nga sinasabi sa hula, bakal na kasi. Huwag na kayo pupunta dyan, bakal na. Bakal na boy. Tangina, bakal na boy. Okay, bis ulit. Tangina talaga. Makakaburi ha. Okay, bis lang. Ready? 3, 2, 1. Green na. Bakal ha. Flashing bakal ha. Ready? Compress 3, 2, 1. Bakal na. Takbo na bakal oh. Ito bakal oh. Grabe oh. Ito na bakal. Nagkakarambulan sila boy. Patay na. Bakal. Dami bakal. Bakalin nyo. Roadside. Ito yung League of Legends. Ewan ko, di ko lala. Baka bago. Sige, base lang. Sige, base lang. Ready? Ay, kawa yan. 3, 2, 1. Green na. Anta, G1. Ito bakal dati. 2, 1. Ito na bakal dami gago. Ang dami bakal oh. Dami bakal gago. Kupulan sila dito boy. Para sa inyo yan boy. Para sa inyo. Bakal pa ulit. Meron pa bakal oh. Bakal pa ulit oh. Ito si Course 1 Love Crazy. Sige ito po. Green. Portal green. Mga nabuhay dyan, portal green. Dali, Edge MP ha. Ready G1. And then nagago. Aray. Si tayo. Ikaw wala si tayo. Oh, palagi ka, patay ka. Ito pa, bakal. Bakal mo, dami bakal mo eh. Patay ka sa akin, boy. Ito. Ay. Up. Patay ka. Green na, putang ina, buhay pa ako dito. Tapi, isa mo tapi. Dali, gago. Ayun na, G1. Dami G1 oh. Ito G1 oh. Patay mo tapi. Nice one, good job, very good. Ayun oh, green na. Dali, green. Ready, compress 3, 2, ayun na, empty. G1. Ito. Bakal. Wala, clear CD. Dito na lang kita. Ayun na, good. G1. Ito G1 na, ito na G1 oh. Ayun na pala doon. Bista. Tangina. Bista tayo, gago. Sa C5. Sige. Bis lang. Ready. 3, 2, 1. Green na. C5. Ito. G1. Bandang G1 na. Barikas. Ito, green oh. Ito, magawin siya ng dalawang assassin, awatin nyo oh. Ito, green. Ito, dead. Dami. Inubusan ni Tapi. Tang ina oh. Sige, bista. Kinagat ni Tapi. Tong inulit na si Haruhi oh. Sige, bista. Ayan ang game. Ready? Bakal tayo. Ready? Bakal. Bakal na boy, Green na. G1 pala, G1. Ito na G1 oh, gago. G1. Dead. Dead na nga oh, poking ina. Dead dami oh. Dead. Si Floro, combo. It's combo. Tumatagos yung tira ni Kai. Galing. Okay, bista. May pang coach, palabong coach. Okay, bista. Game ready. 3, 2, 1. G1, 3, 2, 1. G1 na, ito na G1 oh. Ito, rambulan sila dito, rambulan sila, G1 oh. Cooking ina nyo, mga cooking ina nyo. Ito pa, meron pang second batch. Dead. Second batch, dead.
Atak mo na, gago. Alas na kayo dyan. Panok. Putang ina mo, nuk na, gago. Ito na, gay, palag mo ba dyan? Aray ko, tang ina, wala akong skill, gago. Wala akong skill, boy. Aray ko, tang ina mo. Aray ko. Base na, gago. Game ready? Compress 3 ah. 3. Di na buhay, gago. G1. Ano, G1. Di na buhay, gago sa G1. Ayun na, G1. Clashing G1. Dead. Pareso ako. G1. Ay, puking ina. Sige, palag nyo. Sige, base tayo. Tang ina, wala. Di na buhay, gago. Base kayo. Dali. Ready. Di pa rin. Ay, palagang bata. Putang ina niya, no. Putang ina kinubuko mo. Putang ina mo. Ano gagawin mo? Dali na kayo. G1. Sige, G1. Dali. Wala akong FS, wala akong ano. Ayun ang G1 punta tong inubos na yung Artemis. Pareso. Tapi, ay ano, Izami, kaya. Wala na, di na nabuhay, gago. Ayun na, G1 pa rin. Palagan nyo, G1. Lagi ng market na ako. Tangina, gago. Tagal ng ano. Last. Ready. Tara, ready. 3, 2, 1, green yan. Eh na, C4 na ba ito? C4 oh. Seconds. Ito, G1. Linaw natin doon ang arami doon. Okay, base nice G. Ang ina, isa na lang oh. Hindi pa nag-100.